Vi gledate upravo televiziju Marka Žvaka. Marka Žvaka u svetu teorija zavere. Tražimo najluđu. Generalno mislim da su to gluposti i da ljudi samo nemaju šta rade pa se zamajavaju tim. Ma budalaštine, ja ne verujem. Ti, Dragana? Pa nisam sigurna. Ljudi vole teorije zavere, to se vidi kroz novine, kako da kažemo. U novinama izlaze svakakve informacije, teorije zavere. Smatram da je većina njih pogrešna i da nastaju iz prosto ljudske potrebe da objasne neke stvari, da ih loše objašnjavaju. Illuminati, Bilderberg. NASA nije sletala na mesec. Meni većina toga zvuči veoma realno. Postoji i taj neki mali crv da u nekim državama gde sistemi ne funkcionišu, vlast voli da valja teorije zavere. To je uvek moguće, samo eto to je sad nova zavera. Verujem u teorije zavere i veoma mi je, zanimljivo mi je da gledam različite videe na tu temu. Najviše volim one kao kriminalističke teorije zavere gde kao da li su ih ubili, da li nisu ili te stvari. Jedna od najluđih teorija koje sam čuo da je Hitler živ. I on je kao pobegao je onim, kako se to zove, onim tunelima što je Mengele isto pobegao je uglavnom kao u Argentinu i onda oni idu kao i traže nešto. A veruješ ti u to? Ne. Zbog čega? Pa zato što jednostavno nema čovek 100 i nešto godina. A mislim da je sve to krenulo od tih teorija zavera oko Novaka Đokovića, na primjer. Da, zato što ne jede meso, pa zašto je on pao sa prvog mesta, ovo, ono. Čovjek je ono, ne možeš uvek da budeš prvi, jel te, ono, moraš da imaš neke oscilacije u životu. Tako da, mislim da kao narod smo jako skloni, jer prosto živimo okruženi toliko nekim nedoslednostima da moramo da nađemo neki način da to objasnimo. Teorija da vakcine izazivaju autizam. Mislim da je to jedna od najgorih i najdestruktivnijih teorija. Pa ta priča sa vakcinama je od možda 10 godina nazad, gde je jedan poznati američki doktor koji je imao dosta publikacija u Americi i radova objavljenih. Njegovo dete je posle vakcinacije dobilo autizam i onda je on propagirao priču da je u stvari njegovo dete zbog upravo vakcinacije dobilo autizam i objavio je rad koji niko pre toga nije, svi su mu verovali zato što zbog njegove pozicije, zbog njegovog položaja, zbog toga što ima autoritet, da kažem, među tim medicinskim krugovima. Međutim, onda su pokrenuli se razne istraživanja na tu temu i nije se našla baš neka bliska povezanost vakcine i autizma. I te vakcine MMR, za koju je navodno izaziva autizam, ona se daje u prvoj godini života, a u prvoj godini života se zapravo i javljaju simptomi autizma i onda ljudi povezuju to na veoma pogrešan način. I zbog toga su ljudi poverovali prosto novinama, lažnim medijima i svemu ostalom, ali se naučno nije dokazano da jedno izaziva drugo. I treba se vakcinisati obavezno zbog ljudi koji su u rizičnim grupama, koji ne mogu da se vakcinišu, treba svi da imamo opšti imunitet u državi kako ti ljudi ne bi bili izloženi zarazi. Ukoliko su svi vakcinisani, vrlo je mala verovatnoća da ljudi koji ne mogu da se vakcinišu dobiju bolest. Ljudi koji su skloni da veruju u jednu teoriju zavere, prosto pokazuju sklonost da veruju u sve druge. I to možete da znate, dakle, ako neko gleda ovo ko veruje u teoriju zavere, znate sigurno da ne verujete u jednu, nego verujete više. I čak ste prijemčivi nešto za to. Čak postoji podatak da ljudi nekad veruju u dve potpuno isključive teorije zavere. Recimo, osobe koje veruju da je Lady Diana iscenirala svoju smrt, odnosno da je zapravo živa, veruju istovremeno isti ljudi u teoriju zavere da su nju ubile neke tajne službe. Pa najluđa teorija zavere koju sam čula je da Putin koristi matične ćelije beba da bi izgledao mladoliko. Ti veruješ u to? Ne. Ima previše teorije zavere i oko Illuminati, oko tome kako preko harpa kontrolišu naše ponašanje i sve. Pa sigurno ima, pošto naš mozak funkcioniše, ima neke elektrode, znate na šta mislim i kako se zove i sigurno postoji određena frekvencija neka koja može uticati na naše raspoloženje, na naše emocije ili na tu našu volju. Kao što sada sve manje ima nekih pobuna i sve manje revolucije ima, da li zbog načina našeg življenja, da li postajemo sve lenji ili stvarno postoji neka regulacija naših osjećanja.
od kad postoje antene, a to je, boga mi, tamo od doba Tesle, Popova, Markonija i drugih, dakle, ne postoji ni jedan jedini ozbiljan argument i ozbiljan dokaz i ozbiljno istraživanje da bilo koja vrsta antene utiče na bilo čije ponašanje. I u svakom slučaju nikakva antena postavljena ni na Aljasci, a boga mi, kako se ovde spekulisalo, ni u Barajevu, ne može da ima veći uticaj na vas nego što ima ona antena koja se nalazi u vašem mobilnom telefonu. Pa sad, ako se niste preterano uznemirili zbog toga, i do duše sad ima argumenta da mobilni telefoni utiču na ljudsko ponašanje, ali na drugi način, nije u pitanju antena, nego nešto sasvim drugo, tako da u tom smislu ja mislim da nema nikakvog razloga za zabrinutost. Ljudi imaju nekako hoće da objasne sve, kao antičkih vremena, da neko nešto radi, neka viša sila, neko da utiče praktično na vreme i na sve, ali mislim da je to baš onako malo preterivanje, više da su ove klimatske promene problemi, što je ovih naglih temperaturnih promena, naglih snegova i kiša i svega. Lakše im je da misle da postoji neka viša sila nego da jednostavno da se tako stvari dešavaju. Otkriješ kao nešto novo, da li je to tako, i onda ima neki lik koji je populista, koji samo dobro govori, dobar je retoričar, i onda se ljudi prime. I ne proveravaju uopšte to, nego na prvu loptu poveruju na te informacije i to je to. Pa neko ko veruje u nešto toliko apsurdno, teško je da će mu neka činjenica, neki logički ispravan dokaz da će da mu promeni mišljenje i da će da ga natera da otvori oči, malo proširi vidike. Proveravajte to u knjigama koje su relevantne za naše čovečanstvo i ljudi koji nisu pisali gluposti, na primjer filozofi. Od starog Rima, verovatno i pre njega, vlast je koristila teorije zavere za svoje ciljeve i ja mislim da ih koristi danas svuda u svetu, ne tako što radi zaveru, nego tako što on plasira teorije zavere i vi se bavite njima, umesto se bavite time da su nam smanjili plate ili što ti ja znam. Šta mi volimo, kako se zove biohemičari, dosta ove što vole teorije o da se pobazni organizam, da je kisi organizam nezdravi, to isto predivno za slušati. Možeš malo da nam objasniš, koja je teorija i da je na neki način demistična? Pa ništa, neki ljudi veruju da je većina bolesti, sve bolesti koje postoje na ovom svetu, od kijevice do raka, je odgovorno što je organizam zakišeljen. Organizam ne može biti zakišeljen, da se odmah razumemo. I sad ljudi krnu kilo soda bikarbone i to njima kao pomaže. Pa, reku, dobro, šta da se radi? Kako objasniti budali da je budala? Nikako. Najluđe koju sam čuo skoro je vezano za Zvezdin ulazak u Ligu šampiona, da nam je Salzburg prodao mesto u Evropi za tamo neki ustupak, sad ne znam tačno koji. To mi se ovako najviše svidalo. Da Arkan živi na Kipru, zajedno sa Tupakom, da ga nije ubijen, da nisu umrli. Ja lično ne verujem, ali mislim da je moguće. A da zajedno Da zajedno cepaju sklekove, dođe nekad Kristijan Golubović, cepaju zajedno, nije loše. A gde si to čuo? Pa to je kao ona priča za Ron Jeremija, to je gradski mit, znaš, da izvadi o sebi 2 rebra. Srbi to sve vole da veruju, kako se zove, sve nas prskaju, osiromašni uran, sve živo vamo tamo, kardiovaskularne bolesti, to sve su odgovorni neki drugi, a to čvarci, ovo ostalo, to ništa. Ona ne veruje u horoskop. Pa to je isto jedan vid na koji, mislim, razbije brige, koja, mislim, da za to vreme možeš stvarno neke pametnije stvari da radiš nego da u društvu pričamo o horoskopu, mislim, stvarno preziram to. Dobro, ali horoskop su neka opšta mesta gde se svi neko pronađu, ali zato su zanimljivi. Ne kažem da verujem u horoskop, uvijek mi je zanimljivo pročitam kao. A chemtrails? Šta je to? Pošto si ti biohemičar, znate, možda nam otkriješ konačno tajnu. Čive nas to... Ništa, kondenzacija samo iz motora aviona, ništa specijalno. Nekad ima, nekad nema, je li tako? Zavisi od uslova atmosferskih, od pritiska, vlažnosti i svega. Pre jedno 5-6 godina na Festivalu nauke sam imao predavanje koje je bilo planirano kao provokativno, gde sam zapravo provocirao publiku da dokaže da je Zemlja okrugla. I koristio sam sve mogućnosti da njihove dokaze pobijem. I to je snimljeno i neko je okačio na YouTube snimak tog predavanja, ali bez poslednjih 10 minuta gde je sve objašnjeno. I onda se, ne znam kojim povodom, kurir dosetio, odnosno pronašao to predavanje i napisao u novinama da profesor Beogradskog univerziteta dokazuje ubedljivo da je Zemlja ravna,
Ali posle toga je krenulo onako prilično neprijatna situacija, zvali su me sa raznih televizija, misleći da sam neki frik koji zaista misli da je zemlja ravna i kad recimo desilo se na Pinku da organizatorka, kad sam joj rekao kad sam joj objasnio o čemu se radi, rekla, pa onda nas ne zanimate. Što je u stvari po meni možda mnogo gore nego to što je Kurir uradio. Znači, senzacija ste i interesantni ste ako pričate gluposti, a nikom nije interesantno da se nešto možda ozbiljno kaže. Prva teorija zavere, koja mi je trenutno pala na pamet, jeste ona kad su sleteli na mesec. Kad se sletelo na mesec jer se zastava vijorila, a na mesecu ne može nikako imati vetra, tako da veruje se da je to neka fotomontaža njihova bila u pitanju, tako da eto. To je samo lažirano da bi sa Sovjetskim savezom se izjednačila, odnosno pobedila u toj svemirskoj trci. Ne verujem u to da je čovek sleteo na mesec. Istraživao sam nešto ovo za sletanje na mesec jer sam imao, možda sam raditi nešto vezano za to. Imalo je baš dosta dokaza da je bilo stvarno. Ja u početku sam sumnjao jer sam mislio Amerikanci žele pobede Ruse i ima smisla da bi lažirali. Ali kad gledam sve manje se poklapa što sam video o tome što su istražili da jer u to vreme teško bi bilo snimiti tako nešto s obzirom na koju su tehnologiju imali. Ja bih volala da verujem u to da vanzemaljci postoje, ali ne mogu verujem bez ikakvih onako dokaza. A druga je Bermudski trougao, na primjer, ona cijela varijanta oko pada aviona i brodova, međutim ja sam negde, malo sam istraživala i našla sam da je to u smislu da je poenta gasa butana koji je veliko izvorište, na primjer, u tom Bermudskom trouglu i da je to razlog kvara aviona i brodova, na primjer, samo se otvori velika rupa i oni propadnu. Kako se otvori rupa? Zato što je jako veliki balon tog gasa izađe i samo se otvori voda ispod i propadne i talasi ga poklope. A što se aviona tiče, tu je taj gas jako zapaljiv i onda pokvari motora. Pa na osnovu radioaktivnog datiranja možemo ustanoviti da je Zemlja zapravo stara 6000 godina, ne kao što nauka tvrdi nekoliko milijardi godina. I zato što radioaktivnim raspadom urana, koji se raspada u 8 koraka, mi zapravo možemo doći do, znači od urana 232 do olova 208, mi zapravo, taj raspad se vrši u 8 koraka, 8 etapa. Svaki taj raspad je prikazan kroz alfa čestice. Svaka alfa čestica predstavlja jezgro helijuma. U granitu, koji je zapravo osnova kopna, na poprečnom preseku, kada su geolozi rasekli taj granit, videli su ne 8 koncentričnih prstenova koji bi zapravo predstavljao poluraspad urana, nego su pronašli zapravo samo poslednja 3, što bi predstavljao poluraspad polonijuma, a vreme poluraspada polonijuma je negde oko 3-4 minuta, što uslovljava da je Zemlja, to je cijelo kopno koje nas okružuje, nastalo gotovo trenutno i samim tim priča o milijardama godina pada u vodu. Mi imamo zaista, malo je reći, 1.000.000 dokaza da je Zemlja mnogo starija od toga, mnogo starija od čoveka, mnogo starija čak i od životinja. Stene, najobičnije, evo, većina ovih stvari koje možete nađete u bilo kom parku, čak evo i na bilo kom gradilištu u Beogradu, većina kamenja je starija nego što postoji ljudska vrsta na Zemlji. Dakle, mi imamo stene koje su dokazano stare po 2 do 3 milijarde godina. Način na koji se ustanovljuje njihova starost je danas tako pouzdan da korišćenjem raspada dugoživućih radioizotopa možemo da odredimo njihovu starost sa preciznošću recimo od jednog dela u 1000 ili čak jednog dela u 10.000, što je zaista zapanjujuće. Mi recimo danas znamo da se prvobitni period akrecije Zemlje završio pre tačno 4.556.700.000 godina sa greškom od 0,5 na poslednjoj cifri, što znači da znamo starost Zemlje sa tačnošću od oko jednog dela u 5.000. Ne zna se da li je Zemlja ravna ploča ili je okrugla ili šta već i sve što znamo o njoj dolazi od nas. I onda, kako mi možemo tome da verujemo? Postoje sad, na primjer, kad odemo avionom, trebalo bi da mi vidimo tu zaoblinu. Ne vidimo je. Imate ljude koji su bili na mesecu, bili u kosmosu, koji su doživjeli da svemir i videli da nismo egocentrični, nego da je sunce egocentrično, da mi okrećemo oko njega, da su to u stvari lopte. Mi ne možemo da tvrdimo ni da je okrugla, ni da je ravna,
dok se sami u to ne uverimo. Jednostavno, ako pustite balon, na primjer, helijuma i zakačite kameru za njega i on ode na određenu visinu, vi ćete vidjeti da postoji zapravo zakrivljenje. Dok ja ne vidim da je zemlja okrugna, ja ne mogu da znam. Ne mogu ni da znam da nije, ne mogu da znam da je ravna. Naprimer, desi se da sunce zađe, a da oblaci budu osvetljeni ili avioni koji preleću da odbijaju svetlost, što je nemoguće ako je zemlja ravna. Polemiše se to da je nose kroz ove dvije kornjače na koji su dva slona, pa onda ide tek tako ravna zemlja, ali dokazuje, na primjer, onaj grčki matematičar prije koliko, 5-6 hiljada godina, mjerenjem, znači, prema sjenke, koja zove, da tako kažem, sunca, u Milanu, čini mi se u Firenci, izračunao je kolika je sjenka razlika, pomnožio je, kao zove, zatim taj stepen, kao zove, sa određenim obimima, on dobio 40.000 kilometara i pogriješio koliko, 2-3 kilometara, što nije strašno. Fascinantno mi je ljudi da danas vjeruju kao zove da je zemlja ravna ploča, ne znam sad. Ja sam Nikola Žigić, a vi gledate emisiju Marka Žovaka.